Kon tơring păng tôm bôl. Gah kơ wă pơmơ̆t char kuăng ngai khei năr âu du sang đei 'mi. Âu du jĭ tơdrong pơyơ̆r ăn kơ hla 'long pơtam tơ đe kon pơlei mah đak. Mơnhang thoi noh pơtơm đei 'mi du jĭ khei năr đei lơ khul hơdrông chă sa pai hla 'long pơtam. Đe kon pơlei du sang đei tơdrong to đon chu kơ tơdrong kĕch iŏk, bi kiơ trong sang chă jê̆ tơlĕch. Minh pă thoi noh, anih tơm năng kơ tơdrong bơ̆ jang mir hrơm păng đe kon pơlei pơtơm tơdrong chă dơ̆t khul hơdrông pơrang lơ̆m kơgơ̆l pơyan 'mi. Đĭ lơ̆m char đei hah hrei 190.000 hecta pơtam tơm khul hla 'long phara kơdih. Lơ̆m khei năr tô̆ pơhơ̆l, kơplah âu tuh đei 'mi bơih, kơplah âu tuh đei krơ̆m 'mi, hiôk kơ tơdrong lĕch khul hơdrông tơ mir bơ̆ jang. Tơgăl kơ to đon truh thoi tơ mir pơtam 'bŭm 'lang pơrang chă sa hloh 1.400 hecta. Tơ tơm cà phê du lei tih pơm ăn kơ tơm hơđah hơrơ̆ng sa lơ̆m hla lơ̆m plei. 'Bôh lê̆ tơdrong thoi noh, kăl pơgơ̆r tơ đe kon pơlei du sang truh chă bơtho wă kơ bơngai bơ̆ jang mir lei lei chă năng tơ mir 'ba hla 'long pơtam po ŭnh hnam kơdih hơmâu truh chă sĭch pơgang dang đei 'bôh hơdrông pơrang sa pai. Thì đối với giai đoạn này thì sinh vật Lơ̆m khei năr âu tuh hiôk đei hơdrông pơrang tơ hla 'long pơtam thoi sầu riêng. Kơna thoi noh nhôn tuh chă phara kơ đe kon pơlei tơdrong chă năng hơmâu chă sĭch pơgang dơ̆t. Iu kơ hơdrông pơrang chă sa lơ̆m tơm pơm plei ruih, adroi chat 'bôh đe kon pơlei tuh chă năng lei lei hơdrông pơrang kiơ wă chă chon pơgang sĭch. Đó là bà con đã chủ động là thực hiện ngay từ đầu các biện pháp phòng trừ sâu bệnh. Hrơm păng tơdrong bơ̆ jang dơ̆ng dôm tăl anih jang đei sơnŏng, đe kon pơlei du sang chă yua khul pơgang wă chă pơlôch pơrang hơdrông chă năng kơdih hla 'long pơtam choh chong pơwah tơgaih. Âu tuh jĭ tơdrong kăl wă dah ia đei hơdrông pơrang lơ̆m mir bơ̆ jang mă lo jat a khei năr pơtơm pơyan hngach. Trong cái thời gian ban đầu chẳng hạn như mình Khei năr âu bơ̆n tuh kơchăng chă năng pơtơm kơgơ̆l pơyan bơ̆ jang hơmâu chă sĭch pơgang dơ̆t hơdrông pơrang thoi mơmâu hơrơ̆ng lơ̆m hla 'long pơtam wă tơm 'long pơtam jing giơ̆ng. Thì cây nó sinh trưởng khỏe, không bị nấm bệnh. Anih bơ̆ jang đei sơnŏng tuh khan kơ đe kon pơlei athei chă năng tơ mir 'ba hla 'long pơtam păng đei trong wă chă dơ̆t pơrang hơdrông. Adroi chat tơdrong chă yua tơmam bơ̆ kơdih thoi khul pơgang sinh học, pơgang pơlôch hơdrông pơrang lơ̆m chă yua pơm kiơ puăn tơdrong trŏ kơjăp sơnêp păng bơ̆ jang sa đei pŭ iŏk. Phòng Kinh tế cũng đã phối hợp với Ban nhân dân Anih năng kơ tơdrong bơ̆ jang du sang tơguăt păng khul bơ̆ jang tơ đe kon pơlei truh chă năng tơ dôm ŭnh hnam pơtam hla 'long pơma pơđŭng kăn hăp lei lei tơdrong chă dơ̆t hơdrông pơrang. Trong kăn thoi noh du truh chă năng tơ mir bơ̆ jang ni yua lơ pơgră pơgang pơm bi 'lơ̆ng truh arih đe kon pơlei păng jơhngơ̆m bơngai bơ̆ jang mir. Thuốc bảo vệ thực vật ảnh hưởng đến môi trường và người dân. Kiơ̆ kơ tơdrong chă jê̆ phara khei năr âu kơnh pơtơm kơgơ̆l pơyan hngach du gô đei lơ khul hơdrông pơrang lơ̆m hla 'long pơtam. Kơna thoi noh đe kon pơlei du hơmâu lei lei chă năng sĭch pơgang wă dah ia tơdrong hiong răm kĕch iŏk đe kơjung tơmam 'lơ̆ng atŏ kơ tơdrong bơ̆ jang pơyua ăn đe kon pơlei jang mir.